Sio mwancho murigeria sorbotironde musasiroti bw'ekanisa Catholic parish ya Ugembo Father Geoffrey Onsare niko bono asemirie na kubamanya bakristo igoro y'omusaraba hanene omusaraba uri okobekwa hase embera chingaki omonto anyare koba gakoenigwa nigo hagocha maiga yegekore kia bwango iga ky'omusaraba gotogorwa korwa ase embera chitariki 10 chiomotienyi oyo iga ase chinsemo chia Ugembo ebunge abo machoge chache eng'ana Father Onsare harure okoboria ochiasaba gusi bonsi ase obwamo komanya ekerenga ky'omusaraba ase emebere na boigo ase ekerisia koreng'ana ne Biblia encheno tutarira ase parish na gotaka kurotota korekaria korekanete ntogenderete gosaba musaraba bado nore ase ekerisia ore kanisa mari nkorenkia onye mwetororo mwarigereri na omusaraba ore twabaete amatuko 40 erinde tugendere gosaba matuka aya gakoera chikoyoirani so far mwaborire ng'a mbatebi nkikiabeire gosondo chire gontebi eye gotigara koba obobisi bwane ekiagera oika ndobwa obwasi ore na ubwegenwa ase omonto gocha goteba amang'ana aya gotegera tore obobisi obonge bwa abakristo ase chisobisi na abande baborire ninkia amatuko 40 ngintarenge kobaera 7 hours ase 24 hours ase immediately gari ekanisa niga ebwate ebicha ya Nyasaye tatageti banto bakwe gateta anto bamumanye naende bacha ase oboene na niga aro omoremereri ase tore in fact ekero ogosoma Petero ya kabere 3 kianda Petero ari korikera abakristo bang'ete komookia ogocha kwa Nyasaye na koirana gwa kabere kwa Yesu Kristo nkiatararetera okogambiwa ningiatarairanera ng'aki yabeire nyinge mono baganyire mono maybe Nyasaye niga are omong'ora na tari gokea igoro ya abanto baye nari riabarikerete obatebia ng'a Nyasaye niga are omoremereri ase tore. God is patient to us agotoremereri nabo igo ekero ogosoma Paulo akorikera Timotheo eyemo 2:2